Dan topik, ozordi nou koz lo an sizé asé tousan, nou ka dir en pti pé émosyonnel, i al kot en pti pé kot léker, mé i en sizé ki nou bezwen abordé, en sizé ki nou bezwen koz lo la, é nou pé koz lo Lazounen Mondyal pou swen palyativ e osi lospis. Si mon pou anmenn li dan son term Anglé, nou koz lo palliative care and hospice. Sa lazounen i ganny selebré tou le 9 Oktob tou le lannen e tré byento nou pou selebré li. E ozordi nou pou koz en pti pe lo palliative care. Sesel osi i selebré sa lazounen akoz nou annan nou bann dimoun ki pas dan sa bann staz palliative care. Pou ed mwan fer sa ozordi bomaten, nou pou annan de nursing officer, Miss Luyana Balthilde e osi Miss Joycelyn Servina. Bonzour bann oditer. Bonzour Carol, bonzour bann oditer. Konman zot ça va la bomaten? Well, actually, en pti pé nervé, mé selman tré byen, mersi. Akoz premyé fwa dan Bonzour Sesel? Tou lé de? Wi, mon byen, mersi. Ok, nou pe koz lo sa parkour avan ler bann dimoun i vreman kit nou, nou pe koz lo swen palyativ ki parey mon'n dir, nou selebre sa laniverser le 9 Oktob. Me zis avan nou al tousala, zis dir nou kwa sa swen palyativ? Swen palyativ i sa swen ki nou bann pasyan i gannyen, bann dernyen staz kot medikalman pa kapab fer naryen, kot sa swen i enkorpor zot lasante mantal, psychological, spirityel e fanmir osi tou i ganny mete ladan. Akoz nou pa kapab get zis sa dimoun ki dan sa bann dernyen staz. Nou bezwen get osi bann manm fanmir e i osi annan pou fer avek konfor sa dimoun, quality of life pandan sa bann dernyen moman e osi douler ki sa dimoun pe pas ladan, ki nou, nou fer laba kot lospis e osi dan kominoter as well. Ou kot lospis, ou dan rezyon nor pou? Mwan Carol, mon pou summarize en pti pe mon palliative care. Nou tou nou pou mor e personn pa oule tann sa mo lanmor. I vreman difisil konmsi pou aksepte sa mo, en. Aprezan ler ou pe regarde partou lotour lemonn, i annan en kantite dimoun ki pe soufer avek bann long maladi. En dimoun ki soufer an silans, en? An silans. Apre osi i annan bann old age people. Zot pe al dan sa semen lanmor, napa bokou letan pou zot viv. Prezan osi i annan bann dimoun osi ki annan bann multiple disease ki zot gannyen, ki zot bezwen sa swen palyativ la o bor zot. E se sa ki mwan mon apel li palliative. E toultan nou'n tonm lospis, en? Lospis li menm li kan ti ouver? I ti ouver an 2010. Me selman en pti gin lo son history, Minister Lasante ti donate sa landrwa avek Rotary Club pou renovate li sa landrwa pou fer lospis. Nou ti ganny building 2009 e nou ti konmans pran pasyan 2010. E from then on nou'n ganny training e staff in vini, staff in ale. Nou'n ganny plizyer pasyan e nou'n ganny plizyer dimoun osi ki'n pare pou ed nou pandan sa 10an. Nou pran zis 6 pasyan dan lospis. I annan zis 6 lasanm, sak lasanm i pran en pasyan. Zis 6 lasanm, en? Yes. Ou'n dir zot ti konmans pran pasyan. Eski i, koriz mwan si mon byen, I stand to be corrected. Eski i vedir ki ler dokter i dir nou, i dir avek fanmir poudir parey nou dir, nou dan nou term Kreol Seselwa nou dir dokter in rann lekor. I dir napa naryen ankor pou fer. Eski sa bout la ki vedir ki zot, zot akey sa pasyan? Well, actually wi, kot nou, nou pran bann pasyan, normalman nou pran bann pasyan ki medikalman in ganny dir, dokter in ganny dir konmkwa i annan zis 6 mwan pou li viv. Me parkont nou imen, Granmet li i fer son desizyon, Granmet ki fer the final say, ki toultan annan the final say. E wi, i sa bann pasyan i dokter medikalman parey mon'n dir napa naryen pou fer, e zot vin zot ganny admisyon kot lospis pou zot ganny sa bann swen ki kot lakour pa pou kapab fer. E zot bezwen sa latansyon medikal 24/7. Be lekel? Konmsi ki kalite bann swen ki zot gannyen laba? Kot hospice i plis nou fer pain management, akoz nou bann pasyan i definitivman i depan zot kondisyon ki zot ladan, ki mannyer i ete, ki maladi terminal ki ete, bann chronic case cancer, SIDA, tou kalite. I depan ki kalite. Normalman ler zot kot nou zot bezwen plis sa pain management. Pou nou kapab fer zot lavi konfortab with less pain or no pain at all. E sa i bann keksoz ki nou, nou fer. Apre osi nou bezwen mazin zot leta spirityel as well avek sa bann pasyan. Mazin psikolozik parey mon'n dir boner. I sa letan osi kot kekfwa i annan keksoz ki zot ti anvi fer avek fanmir, ki zot pa'n ganny sans fer. Kekfwa ti annan detrwa rankont ki zot ti anvi fer. I kapab ti annan bann forgiveness ki pa'n pase dan lepase osi ki zot ti anvi fer. E i dan hospice pandan sa 6 mwan osi, nou bann staff nou pa fer zot fer, be selman nou ed zot through sa parkour. Pas ver sa parkour. Wi, dan sa parkour pou ale. Laplipar selman ditan, laplipar nou bann pasyan nou apre 6 mwan oubyen less than 6 months. I annan leta osi ki ale zot viv pou plis ki 6 mwan. Mon ti ava dir ou ki arive si 6 mwan i pase zot pa ankor kit nou? Si parfwa zot pa kit nou apre 6 mwan definitivman, e swa zot reste la. Me si parfwa par kont i arive ki zot kondisyon i amelyor en pti gin e zot kapab al dan lakour, then nou les zot al dan lakour, si fanmir i pare e i kapab pou pran. Or nou fer sa provizyon osi ki parfwa zot kapab al bann weekend leave osi dan lakour. Zot kapab fer sa? Zot kapab fer sa. I depan lo kondisyon, si dokter avek ners in deside i pou kapab al fer de pti zour dan lakour. Eski i ganny monitor letan zot al weekend? Eski zot ganny monitor parey sa swen ki zot ti pe donnen kot hospice? Definitivman nou bezwen fer ners kominote konnen, si an ka okenn keksoz i arive. Or nou dir avek sa bann manm fanmir okenn keksoz i arive, kontakte kot hospice. La nou, nou a kapab gid zot osi ki pou fer, si pou retourn deswit, oubyen si ti kapab fer en pti keksoz dan lakour. Akoz parfwa i annan de kondisyon bann pasyan ki ptipti keksoz, kekfwa bann fanmir parler i panik osi. I normal sa, akoz zot pa'n ganny train pou fer bann keksoz koumsa. Wi, bann preparasyon koumsa. E i kapab zis en phone call over sa weekend ki zot in ale, zot demann nou ki pe arive, zot dir nou ki pe arive, e nou, nou gid zot ki zot kapab fer. E si zot pa pou kapab fer, then back to hospice, zot plas i ankor lanmenm. So ou annan zis 6, en? Zis 6 lasanm. Lo kote kot ou? Kote kot nou dan kominote, dan Sesel, dan sak distrik ki annan health center, nou annan bann ners ki fer home visit. E nou sa bann ners ki fer home visit, nou menm nou ki ganny lalis sa bann dimoun ki nou sipoze al vwar dan lakour. E lo nou lalis osi tou ki parey kot mwan dan North Region, mon annan mon lalis dimoun ki bezwen sa swen palliative. E nou al ver zot pou nou kapab ed zot en pti pe pli byen. Me par ler louvraz i la, i pa tro fasil. Akoz ler nou regard dan lakour i annan dimoun ki fer sa vreman byen. I annan ki mank en bokou led pou zot kapab fer sa care avek zot pasyan. I annan ki mank bokou sa tender and loving care pou zot donn zot pasyan. Lanmenm ler ki mon bezwen tap laport en pti pe pli devan. Parey kot hospice, pou nou demann pou transfer sa bann pasyan laba. Pou zot kapab konpran ki mannyer zot pou kapab ekip zot bann beloved one. I pa en louvraz fasil e en latas savedir ki zot pe fer. I pa fasil, i pa fasil Carol. Me selman mannyer nou mannye nou louvraz, epi nou annan en tim solid, ki ler nou al kot sa lakour, nou pou pe fer sir ki nou pe kapab tous en pti pe tou. Ki ler nou, nou sorti dan sa lakour, bann fanmir zot kontan, konmsi zot pou kontan. E nou annan follow-up osi ki nou pou regarde si zot pe fer byen. E sa pasyan osi zot annan en zwa de viv. Konmsi ki nou, nou anvi nou, ki si i arive en zour konmsi nou pasyan dan kominote, nou pe konmsi emphasize ki sa pasyan son dernyen zour i pas dan son lakour. Me zot mor dan dinyite. Eski zot bann ners dan kominote, osi byen ki dan hospice, toulezour zot fer fas avek sa bann keksoz koumsa, zot bezwen okip sa bann dimoun. Me psikolozikman ki mannyer zot prepar zot, zot? Mon bezwen demann sa kestyon. Mwan pou mwan personnelman, i en keksoz parey ou'n dir ki i pa fasil. Pa nou tou ki pou kapab war dimoun pe soufer toulezour dan nou lavi. Me selman parfwa nursing i en vokasyon. E parfwa ou kontan ou louvraz, ou anvi ekip dimoun, ou anvi take care of people. E ou pou war li vin en keksoz ki pou flow, me i annan son defayans ki vin avek. Akoz avek en serten letan ki ou'n travay dan en landrwa kot ou pe nurse bann dimoun ki pe kit nou. I pa pe vin fasil. I travay en pe lo ou leta lespri, but then again ou bezwen rod en fason ou menm parfwa pou konnen ki mannyer ou pou al tire. E tire, laplipar ditan, definisyon, ou pa pou kapab al dan lakour pou rakont tou sa ki'n pase dan ou louvraz. Me most of the time through prayers, definitivman nou Granmet i ed en kantite, sa personnelman mon konnen. E osi antre nou, nou bann staff, keksoz ki par ler ki fatig nou, nou diskite. Si fodre plere la antre nou, nou pler antre nou. Si ou'n fer latasman ek en pasyan, i pe kit ou, ou konnen, par ler zot in fini vin parey. Yes. Par ler, akoz 6 pasyan dan en hospice, i fasil pou atase avek zot. I fasil pou build a relation, yeah, i fasil, i pli fasil. E parfwa sa detasman osi, par ler fanmir i krwar konmsi ou pa pe plere, ou pa pe santi naryen. But then again, ou pe kasyet sa ki ou pe santi ler ou war zot pe plere, ler ou war zot pe soufer. Ou konpran? Ou la vin pri deryer ou lizye la, ou pe fer li, ou pe sey fer li pa tonbe. Demann met en sak la ziste. Ou pou fer li tonm ladan. E letan mwan mon tann sa mo swen palyativ, palliative care, konmsi sa mo li menm li i dir, ler ou pe get li ou dir dernyen swen. Eski konmsi vreman i vedir pou sa dimoun pou kit nou menm konmsi? Par kont, swen palyativ, wi i annan. I annan definitivman ki pe kit nou. Me selman i annan zot maladi i prolonge, bann chronic cases. I annan keksoz ki ou bezwen komans prepar dimoun. Nou as bann medical professional, ou war kote, ou war sa maladi ki mannyer i pou progrese. I pou pran letan, be selman ou konnen to ou tar sa dimoun i pou kit nou. Ou konpran? I annan definitivman pou deswit pou en pe konmsi son letan pou pli pti git, e i annan ki pou pran letan. Me selman in the end nou tou nou pou kit sa later en zour. Zot dir zot build relationship akoz sa dimoun i la en pe letan avek zot, en, i fasil. Zot sa tou le bomaten zot koz koze, isi laba. Eski zot, zot menm zot as nurse, mon krwar zot konpran sa pli byen ki mwan, dan dimoun ki dir i annan bann siny lanmor. Eski zot pas atraver sa zot? Well, definitivman i annan keksoz ki ou remarke e ou koze avek ou bann koleg. E pa tou dimoun osi ki pou agree. Akoz i annan parfwa, i annan dimoun ki i annan keksoz ki pou dir ou ki menm li sa pasyan i santi. I santi i pe kit nou. I annan parol ki i pou dir ou, i annan keksoz ki i pou anvi fer, i annan manm fanmir ki i pou anvi war. I annan defa osi son lo sa lili ki mannyer i ete, son lafason ki i behave mon kapab dir, mon kapab servi sa non koumsa, sa mo koumsa. I avek leksperyans tou sa lannen ki ou ladan, ou konpran keksoz. Me par kont ou pou bezwen anmenn manm fanmir avek ou. Akoz parfwa i annan fanmir, parfwa lo sa lili dan hospice, sa pasyan li in aksepte son kondisyon. Fanmir pa ankor kapab aksepte. Ou konpran? E parfwa ou bezwen anmenn manm fanmir si fodre fer bann pti meeting, si fodre asize koz avek zot, nou bezwen kapab fer sa. E parfwa osi manm fanmir in fini aksepte, li sa pasyan i pa ankor kapab. Wi. E la ou bezwen, sanmenm sa ki enportan pou travay avek tou. Wi. Travay ek tou lede. Travay avek tou lede. I enportan pou travay avek tou lede pou annan sa lakseptans. Annan de fwa i pa zanmen arive osi sa lakseptans. Ou konpran? Si nou pran en text, i dir bonzour tou dimoun, bonzour osi. I dir mon pe ganny lenpresyon ki hospice i pou vye dimoun. Ou a koriz sa Miss. Can one of you two confirm if we have also young patient? Eski i en landrwa pou zis vye dimoun oubyen pou zenn dimoun? Non, i pa en landrwa. Nou pran pasyan 18an an montan. I annan kantite zenn dimoun ki nou'n rankontre e i annan en kantite over the 10 years i annan en kantite vye dimoun as well. Nou pa pran pasyan zis vye dimoun. Zis vye dimoun. Non. Tou sa ki ganny dezinyen pou vin la. Wi, si i annan en plas ki available, nou pran pasyan. Me ki arive si li enn i dan hospice, apre son 6 mwan i pa ankor kit nou parey nou'n dir, apre li menm li zis en bo zour i leve i deside pou li al kot son fanmir, i dir mon anvi pas mon bann dernyen letan prezan ki reste mwan avek mon fanmir? O kontrer, sa i en keksoz ki nou ankouraze. I en keksoz ki gou tande sa ler ou tande bann keksoz koumsa. Me selman ou bezwen konnen si fanmir i pare pou aksepte li. Sa nou pa pou kapab dir non, unless son kondisyon i pa permet li, unless i annan detrwa keksoz medikal, prosedir ki nou bezwen fer ek li ki dan lakour pa pou kapab fer. Si then nou'n kapab fer en bon pain management avek li, in ganny ase psychological help, son spiritual help in gannyen e li i santi i pare pou al dan lakour, then nou ankouraze. I pa en keksoz ki nou pou fors dimoun pou reste la avek nou. Bann, sa i bann achievements ki mon kapab dir ki ler ou war ou pasyan ki'n vin la, in refer, i anvi al dan lakour pou son bann dernyen zour, i keksoz ki laglwar pou nou sa. Annou pran en lot text, sa enn i vin en konpliman. I dir, "Bonzour, felisitasyon pou Miss Baltil ek son lekip. Mon konnen i pa fasil akoz parfwa nou ganny pasyan ki difisil." I en konpliman, an menm tan osi in dir son pti bout konmsi i santi. E si mon pran en lot text i dir, "Bonzour, eski zot in pran sa louvraz akoz i mank partisipan oubyen si zot rev e sa ti zot rev e si zot satisfe?" Ler ou antre dan nursing, ankor, anyway mon ti ankor zenn ler mon ti antre dan nursing, mon ti anvi fer sa, mon'n toultan kontan mon louvraz. Mon'n toultan kontan mon louvraz. Me selman mon pa ti zanmen mazinen ki en zour mon pou nurse dimoun ki pe kit, Ki pe kit nou. Ki pe kit nou. Mon pa'n zanmen vwar mwan dan sa pozisyon. Pa ti antre pou sa. Mon pa'n antre pou sa, mon'n antre pou mwan nurse dimoun pou zot byen. Me selman sa i en lot keksoz dan nursing ki mon'n war li enteresan e mon war li ziska prezan mon ankor kapab fer e mon kontan fer li. Annou koz en pti pe lo resours prezan. Lo kote resours, human resources definitivman nou mank. I manke, i annan sa mankman staff. Sa nou tou nou konnen i annan sa mankman staff. Me nou sey nou mye avek sa pti git. Sa pe, pa sa pti git, sa pe ki nou annan. Wi, sa pe ki nou annan. Me selman par kont nou osi parfwa nou annan sa pti burnout ki nou gannyen, sa lafatig. Me selman nou kontinyen pouse avek led kanmarad. Lo kote resours keksoz materyel, nou ganny, depi ler hospice in ouver nou'n ganny plizyer led depi from the first year ziska ozordi. Nou ganny en kantite led avek bann dimoun ki an deor. Who's on board? Nou annan, ti komans par bann International Ladies, i annan Rotary menm ki ladan, i annan Cable and Wireless, i annan diferan dimoun endividyel ki pare pou ed hospice. Bann fanmir ki'n pase, ki'n pas la, ki'n remarke kekfwa nou ti bezwen en pti keksoz materyel. Kekfwa Minister Lasante pa ankor kapab provide nou avek, e zot war poudir nou bezwen sa, zot zis demann nou zot bezwen. E la for the past 3 to 4 years nou annan en lasosyasyon ki mwan mon ladan, ki apel Friends of North East Point Hospital and Hospice, ki nou provide konfor dan lesans keksoz materyel pou nou bann pasyan, kot bann sponsor ki nou gannyen an deor i vin through them, e nou sa nou lasosyasyon osi tou i fer gran led pou provide keksoz pou hospice. E menm parfwa kot taler mon'n nonm sa keksoz lekel nou ki mannyer nou Zot menm zot. defoule, nou care of ourself. Lasosyasyon i ede ki i provide bann pti trips pou bann staff, bann pti outings parfwa, ki i ede dan sans ki i montre ou ki i annan dimoun ki care pou sa bann dimoun ki care pou sa bann pasyan. Parey in arive osi dan lepase kot i annan bann letan Nwel, kot lasosyasyon in organiz bann pti keksoz, bann pti aktivite both pou staff avek pasyan. Me selman la avek COVID keksoz in ganny redwir en pe. E Zisteman nou'n nonm COVID en, keksoz ek COVID. COVID in met en baryer dan tou, partou mon kapab dir, dan tou semen, sirtou kan i annan pou fer avek lasante, akoz i annan pou fer avek lasante. Tou dernyerman hospice li menm li i pa ti pou kapab resevwar bann viziter, bann fanmir, zisteman akoz COVID. E gradyelman la keksoz mon pa konnen mannyer i arete. Eski i ankor parey? Akoz i annan bann dimoun an deor, bann fanmir ki ti pe dir bann letan COVID ti'n somen la en, ki vreman zot pa ti kapab al vwar zot bann manm fanmir. Ti annan en pti pe konplent. Ki mannyer i ete la? Wi, i ankor en pe parey. Me selman parfwa keksoz ki nou'n aprann avek COVID i ou pou kit sa pasyan dan sa hospice pa war son fanmir e i pe kit nou, i fermal. Zis mazin lo ou ki mannyer ou ti pou santi, ou konnen ou pe kit nou, ou konnen ou maladi i pa pou bokou letan lo later prezan, ou pe ganny anpese pou war ou fanmir. In montre nou en kantite keksoz kot menm i annan ki'n al dan sa depresyon kot. I touy ou pli vit sa, en? Yes, in al dan sa depresyon. E from that nou'n aprann ki i annan leksepsyon ki nou kapab fer. I pa pou vin zot tou ansanm, me enn ant avek nou standard bann SOPs ki nou annan, nou met li an plas, nou fer sir i ganny swiv e ki fanmir i kapab vini one at a time. Pa en gran group, kekfwa de fwa par semenn, 3 fwa par semenn. Me selman i vin war pou at least 15 a 20 minit. 15 a 20 minit. Akoz i fermal, i fermal kou ou pa pe war ou fanmir, ou pa pe war ou bann manm fanmir. Parfwa nou servi nou prop telefonn oubyen nou menm nou staff nou fer video call. But it's not the same as sa dimoun physically i o bor ou. Yes. An retour sa bann pasyan, ki zot dir? Zot satisfe, definitivman zot kontan. Pa tou ki pou reponn ou, pa tou ki, be selman lo zot figir, ou pou remarke i annan sa diferans. Definitivman ou pou remarke i annan sa diferans. Dan kominote? Dan kominote, nou al ver nou bann pasyan ler zot dan sa dernyen letan. Dan letan COVID nou'n al vizit zot, nou'n servi nou IPC, nou bann PPE ki nou met lo nou. Nou'n ale pou vwar nou bann pasyan kot lakaz. Me selman nou pa'n kapab fer li telman a la oter parey nou anvi fer li, akoz nou pa al vizit toulezour kot lakour. Nou enrol dan bann lezot aktivite. Konmsi ners pa toultan i lo teren. Konmsi ti a bon a lavenir konmsi ti ava annan en ners toulezour lo teren, ki servis ti ava pli alaoter. Konmsi ou vwar i annan en mank konmsi? I annan en mankman wi, akoz toulezour kantmenm ou pe fer lezot aktivite. Parey mwan mon en multiple skill nurse. Petet mon pa pou toultan mon pa pou dan home visit pou mon al vwar mon pasyan kot lakaz. I annan zour mon pe, si i mank ners parey Miss pe dir, mon pou bezwen enrol dan en lot aktivite. Prezan ler pasyan pe call, selman nou fer en fason nou, pou nou kapab ed zot. Me selman pa toultan pou fer dan zot faver. La ou'n nonm sa non faver, ki mon tenir sa mo faver. I annan bann dimoun ki zot fanmir i dan hospice ouswa dan kominote ki zot konplent en, konplent en kantite dan hospice, zot pa zot fanmir, ki sa pasyan ki la pa pe ganny gete. And then zot tann ou dir, si ou pe al dan hospice zot pou al mor laba, tir ou fanmir laba. Solman zot menm zot ki pa pe kapab aksepte sa dimoun pou veye, pou pran li kot lakour. I annan en balans la. Kot lakour. Zot pa oule pou anmenn kot lakour pou sonyen. Ler dokter i dir pou met kot hospice, zour i vini laba, konplent i vin kote kot hospice. Ki mannyer zot travay avek sa zot? Konplent i pou toultan la. Definitivman. Pou annan dimoun ki pou satisfe avek sa servis ki ou ofer, pou annan dimoun ki pa pou satisfe avek sa servis ki ou ofer. Me selman nou sey nou mye pou nou zwenn fanmir, pa tou kou pou kapab fini satisfer zot. E from them osi sa bann konplent nou aprann osi kote ki nou, nou pe al mal. Ou konpran? E nou sey zwenn zot, kominik avek zot, rode kote ki nou kapab zwenn kanmarad lanmwatye, ki nou devret pe fer, ki zot, zot lekspektasyon, ki nou, nou pe ekspekte from them. Wi, dimoun toultan i dir koumsa ler ou pe vin kot hospice, definitivman ou pe al mor. Akoz zot dir sa? Ki zot dir sa? Konmsi, kot pe ale kot hospice? Ha, pe al mor, koumsa. Konmsi? I en persepsyon dimoun sa. Wi, hospice i pou bann dimoun ki dan dernyen staz. Me selman, akoz ou fanmir, ou manm fanmir, ou zanmi pe admit laba, i bezwen in ariv en staz ki pou bezwen sa swen ki nou, nou donnen. Ou konpran? Be selman ledikasyon. Kekfwa i mank en pe ledikasyon avek piblik ki vreman swen palyatif, ki vreman hospice. Pa ankor konpran ki sa mo palyatif. Wi, pa ankor antre vreman ki ou fer dan palyatif. Be selman sa bann manm fanmir, i annan en bon pe zot once ki zot antre, nou kominik avek zot, nou fer bann pti meeting, e i annan i ganny en konpran. Me parey mon'n dir, pa tou kou pou kapab satisfer. Eski sa vedir zot annan bon kominikasyon avek fanmir sa bann pasyan? Kot hospice, maximum wi, nou annan sa. Kominote osi parey? Dan kominote wi. Ler ou pou regard an zeneral, zot tou dimoun dan kominote ki annan zot pasyan ki lo palliative care, zot annan kontak ek nou kot nou klinik. Si i annan okenn problenm zot pou call nou nurse manager, zot pou fer konnen zot annan problenm. Swa zot pou call mwan endividyelman pou fer dir mwan vin vwar zot. E la nou servis i ganny donnen. Sa lazournen li menm, parey mon dir, i enn ki mondyal, i ganny selebre tou le 9 Oktob. E la sa semenn i pou tonm le 9 Oktob. Ki i annan pou sa lazournen? Mon konnen COVID nou pa kapab fer gran zafer, me selman kek pti keksoz ki'n ganny organize pou sa lazournen li menm? Sa lazournen li menm li, son tenm i "Leave No One Behind". Premyerman sa, dan bonzour Sesel la in deza en keksoz ki nou pe fer, vi ki COVID nou pa kapab fer gran keksoz e nou pe montre dimoun ki hospice i ofer, ki palliative care, ki dan kominote i fer dan palliative care ansanm avek hospice, i something ki deza nou pe fer keksoz. É napa gran gran aktivité pou sa lanné ki nou vréman préparé. Mé selman par kont i annan en aktivité ki pé ganny préparé Vandrédi dan lospis menm. Sa osi mon mazinen i pou sansibiliz en pé dimoun osi konsernan palliative care, which is something very good. Leave No One Behind i sa tèm ki zot ki pe travay avek sa lanné. Ki vréman, si nou al en pli profon, ki vréman i pou dir pou zot? Pou nou isi Sésel, Leave No One Behind i, nou pa, dan tèm kréyol, nou pa kit personn deryer. Aksé avek lasanté, personn pa ganny kit deryer. Aksé avek médikaman, personn pa ganny kit deryer. É aksé avek palliative care menm, nou pa kit personn deryer. Nou tret tou dimoun parey, be it ki maladi ki ou annan, koté ou sorti, tou dimoun i ganny trété parey avek tou sa ki Minister Lasanté i annan pou fer. É la palliative care, la plupart di tan sé ners ki donn sa swen. Dan lopital wi, dan kominoté ler bann home visit nurse Mr Vina i fer, wi. Mé selman par kont osi palliative care i kapab ganny fer menm par manm fanmir dan lakour, menm par bann carers as well. I napa zis pou fer sa avek nou, i en tim kot nou tou nou zwenn sakenn son bout ansanm. É parey dan Minister Lasanté nou annan bann Allied Health osi tou. Zot osi zot form par dan bann swen palyatif dan kominoté. DAs, MNAs, volonter, bann NGOs, i en group dimoun. Konmsi i tout en lantouraz. Wi, i en group dimoun sa. Social worker i en group dimoun ki donn swen palyatif. I annan menm parfwa ki dimoun i pe fer, deza pe fer, me i pa vreman konnen poudir sa i form par dan swen palyatif. Pa touzour, pa tou ki nou ganny sans fer zot konnen. Me parfwa zis en dimoun kot lakaz, mete en vye dimoun kot lakaz ki malad, ou konman sa vwazen, ou ale ou al kot li, ou al donn li en pti gin manzé oubyen en pti gin delo, oubyen zis pase asize koz ek li. Sa osi i form par dan swen palyatif. Ou la avek li. Ou konpran? Mon krwar sa koze, sa letan ki ou donn sa pasyan, kantmenm 10 minit, 15 minit. I touzour keksoz. I touzour keksoz. I touzour keksoz. An nou pran ankor en text, i dir, "Hi Carol, hi osi, é bonzour sa de madanm, dir Miss Bathilde keep up the good work malgré i travay lospis, i paré pou édé dan la kominoté é osi parey pou donn en advice dan mon daycare." Mon mazinen en dimoun ki ou donn advice dan daycare, i pe pas son konpliman, en, i dir ou keep up the good work, akoz mon mazinen bann dimoun i konsyan poudir travay dan palliative care i pa en keksoz ki fasil. Pou vwar dimoun la, 4, 5, 6 mwan, nou pe travay ansanm, nou koz kozé toulezour, apre zis en bo zour, zour pase, ou pa ganny dir sa bonzour ankor. Yes. Parfwa dan bomaten ler ou vini, ou pe ekspekte war sa dimoun la, then again, ou pa pe war li. I annan bann pti keksoz ki kekfwa ou sikann sikann li oubyen li i dir ou, e ou pa pe I pa fer parey. Yeah, i pa la. Osi ki mannyer ou vini, konmsi, annan en pti kou, pa brefman lo sa pti bout ki toulezour, ou routin toulezour, zot tou routin toulezour, apre zis sa bonzour bomaten ou vini, kot ou pou fer parey labitid, napa response. I la lo li li oubyen in fini ganny? Either i la, pe met pare pou nou transport li kot mortuary, oubyen i pa la. E zis ou sey, ou viv avek. Ou viv avek bann keksoz koumsa. E a sa pwen la, notifikasyon fanmir? Fanmir definitivman, ler pasyan i admit kot nou, from the beginning nou parey mon'n dir, nou annan sa kominikasyon avek fanmir. E ler nou ners, nou war kondisyon pe deteryore, definitivman ou bezwen enform fanmir. E ler i kit nou, i annan parfwa fanmir i ganny sans i vin, i la, i annan parfwa parey letan COVID mon'n dir ou, nou ganny difikilte. En manm fanmir kapab la ziska ler sa dimoun i son dernyen respirasyon. E parfwa napa personn la, i nou menm nou staff ki la. So nou fer sir fanmir i konnen, nou fer tou le neseser ki devret pe fer. E from then on fanmir take over everything. Kwa ki tou neseser? Nou bezwen ekip zot, definitivman ler pasyan in kit nou. Nou bezwen ekip lekor, sanz li byen. Zot menm ki fer sa? Sa nou menm nou staff ki fer sa, definitivman. Nou bezwen benny li, sanz li, dan dignité, sanz li, met li tou son zafer, tro bokou sa, Carol. I tro bokou, i tro bokou. Ou'n la sa dimoun all this time, 5, preski 6 mwan, ou menm ou letan in vreman kit nou, ou menm ou ki pou benny li, ou menm ou ki pou sanz li, fer tousala. Konmsi lo ou lavi psikolozikman, konmsi pa tromatiz ou sa? I ariv en serten letan ki ou realize ki ou kestyonn ou lekor. Parfwa ou kestyonn ou lekor konmsi eski ki kantite letan mon pou fer sa? Me selman demen bomaten ou leve ou dir, "Annou kontinyen." Ou pa give up konmsi? Non, nou kontinyen. Annou kontinyen. Apre ou bann koleg osi donn ou sipor. Sipor avek koleg i enportan akoz zot ki pe war ki ou pe pas ladan ki pli pros ek ou. Me selman manm fanmir osi tou, zanmi osi tou. I annan ki konpran vreman ki mannyer sa i été e zot donn ou sipor. Miss Martine, Miss Servina, konmen letan zot pe fer sa louvraz koumsa? Mwan i annan mwan pre 33an mon pe fer sa louvraz. 33an? 33an wi, mon pe fer sa louvraz. Pa as a nurse, me mon ti konmans par en asistan. Miss Valtine mon pa konnen, Miss Valtine dir mwan. Mwan 20an nursing, solman sa dernyen 11an mon'n dan hospice. Kantite dimoun ki'n pas dan zot lanmen ki'n kit zot? Pardon? Kantite dimoun ki'n pas dan zot lanmen ki'n kit zot? Oh! Carol en bon pe! Mon bezwen demann sa kestyon. Par lao 100. Par lao 100 en? I vreman, vreman tous kot leker. Mon pou termin avek sa test. I dir bonzour, felisitasyon bann ners ki travay kot hospice. Mon konnen zot travay i nob e i pa fasil, pa fasil vreman nou pe koze la. Mon pe demande si fanmir i kapab vin dormi ek zot fanmir kot hospice avan zot dernyen zour? Parey mon'n dir ankor, COVID in met en ta keksoz ki nou'n aprann leson e nou pe still kontinyelman aprann keksoz pou nou kapab amelyor nou servis. Avan COVID i tap nou, fanmir ti kapab ti reste. Me la parkont i annan de moman letan depan kondisyon pasyan ki nou kapab fer en leksepsyon. Me selman par kont ou as a family ou osi ou bezwen konnen ki mannyer ou an deor. Ou lavi an deor ki ou pa pou anmenn en keksoz la anndan dan hospice. Ou bezwen be fran avek ou lekor, be senser avek nou, avek ou manm fanmir osi. Ou pa pou kapab demann nou pou vin reste avek ou manm fanmir aswar ki lizour ou al partou, menm ou pa pe. Vagabonde konmsi en? Wi. Ou konpran? E i annan leksepsyon ki nou kapab fer. Me selman avan COVID zot ti kapab vin reste, ti napa problenm, nou ti ankouraze. Akoz definitivman nou bezwen sa helping hand. Nou bezwen sa nou, ou konpran? Akoz lo en shift nou pe koz en ners ek en asistan. Lo zis en shift avek 6 pasyan wi. I pa toultan ki i fezab pou nou kapab meet sa bann care. Be selman that's why ki mon dir nou sey nou mye pou nou kapab fer li. Ou konpran? Resours i pa ase letan ou gete. Carol, mon oule dir kouraz bann dimoun ki travay avek bann dimoun ki lo zot dernyen term lavi. Akoz sa bann pasyan zot demann bokou latansyon ek konpasyon. I touzour bon selman en manm fanmir i la avek dimoun, me malerezman i annan pa oule fer fas avek sa difikilte. Se sa ki nou dir i annan, pa zis difikilte, i annan ki pa oule aksepte sa staz ki pou pas lanmor. Me selman sa ki gou se ki nou tou nou pas menm semen nou. Yes. Nou pa pare pou nou, dimoun pa kontan koz lo lanmor. I annan nou ki pa kontan koz lo lanmor. E nou pa anvi mazinen poudir nou pou ariv. Me nou bezwen prepare. Pa nou tou ki anvi. Nou bezwen prepare. One time another times comes, mon fek dir lot fwa, sa zegwir pa arete lo sa revey li. Ou pou bezwen annan letan pou ou prepare. Sanmenm sa ki nou le edik nou bann dimoun lo la. Nou bezwen prepare pou nou kapab fer fas avek ek lafanmir. Akoz ler ou'n prepare pou ou beloved one mor devan ou la, sanmenm sa pli gro kado sa. Konmsi ou pou al ek ou fanmir in mor avek en leker kler, ou'n war kot in mor. E fer li al dan lape, i al anpe kot i ale. Anpe trankil. Dan la trankilite. Me selman palliative care i pa zis dan hospice avek kominoter. I dan lezot ward osi, oncology unit, bann tou diferan. Yes, partou. Akoz 6 lasanm, 6 pasyan i pti git pou nou popilasyon. Me selman par kont osi, keksoz kekfwa ki nou devret emphasize lo la i education of dimoun dan kominote. Ki mannyer nou pou go about palliative care, sansibiliz dimoun ki si sa, ki nou bezwen avek the public. Ou kapab donn en 5 minit sa dimoun dan lakour kot li ki annan son kanser ki prefere li reste se li dan plas admit dan lopital. Ki ou as en endividyel ou kapab fer pou sa dimoun ki dan lakour, pou vwazen, pou fanmir, pou zanmi. Palliative care is everywhere. Akoz ler nou, nou pa kapab pran pasyan, zot reste dan bann lezot ward, lezot unit. I menm zafer menm. Yes. Miss, konmsi mon mazin pou fer tou sa bann semen. Me Miss Valtine, Miss Servina, bokou mersi. Nou'n ariv la, nou'n koz lo en keksoz, in touse, en keksoz ki vreman pa tou dimoun ki kontan, pa tou dimoun ki kontan koz lo lanmor somehow. Nou pou bézwen koz lo la, i en préparasyon ki nou bézwen fer, zot, zot pas ladan toulézour, zot prépar bann dimoun, zot konnen ki sa bann dilem ki zot pas ladan toulézour. Me solman somehow nou pou bézwen pas ladan osi, nou pou bézwen préparé la, mon pe al prépar mwan, akoz you never know ki kapab arivé, me solman mon pou termine, vreman mon pou termine ek sa enn text la, i dir, "Congrats to both colleagues who is very gifted in this specific field of nursing care. Tender Love and Care, Miss Batil, one was of the Nurse of the Year," ah bon, pa ti konnen, Nurse of the Year, once. Pa ti konnen. "Keep uplifting the nurses profession." Wi, mon pa ti konnen. Fodre la laverite i sorti la. Pa ti konnen. Nurse of the Year, pa ti konnen osi? Non. Ah bon? Mais félicitations. Merci. Beaucoup merci, zot tous les deux. Et vous autres, passez une bonne journée aussi. Mais seulement, bon courage, travail là, tous les jours. Mon ti a kontan remersi bann dimoun ki'n siport nou, menm bann ki mon pa'n nonmen la, mon ti a kontan kontinyen ganny zot sipor pou nou kapab donn pli meyer swen dan hospice. On termine avec vous. Mwan osi mon ti a kontan dir bann dimoun, annan lanmour pou zot bann beloved one ki dan palliative care. Konmsi sa mo tender and loving care, ler zot pe donn zot bann dimoun, fer li vin en pti pe pli pre avek zot. E nou a fer en bon travay. Donn lanmour. Donn lanmour. Sirtou sa bann dernyen letan, bann dernyen letan ki sa bann dimoun, dernyen respirasyon ki zot pe pran. I enportan, hein, pou zot ale byen anpe dan la trankilite, pou zot pa ganny ravaze, parey nou dir. Mersi bokou. Bonne journée ozordi. Mersi.